An mga tama ning balang ini sa luwas kang munisipyo kang Banwa ning Pilar. Resulta kang basang na pagpapaputok digdi kang dai pa nabibistong kagibo. Alas 7:45 ning banggi kang Lunes, Hunyo 12. An residenteng si Nanay Maria. Labi pa ang handal na namamatean. Pirang metro sa na kay ang distansya kan sa iyang tindahan sa munisipyo. Istorya niya, mantang may namamakal kang sa iyang paninda. Nakikig na sa nadasinda kang basang na sanang pauranan ning putok ang munisipyo. Dangan marikas niya dang pinadara pa ang sayang mga aki. Sabi ko, may nagparaputok-putok ko. Dalagan ako, nagparasuran. Sabi ko, darapa na kamo. Dalagan kami pasirin dyan sa laog kang araw. Takot, ay sus ko ba ang takot ko. Bata, yung nga niyarong kayo ng bata, high blood nga niya. Sa inisyal naman na investigasyon kang Pilar Municipal Police Station, nasa 4 subot na persona ang kagibok ang pambabadil na nagdurar ning 10 segundo. Na-recover man sa pinangyarihan ang tulong basyo ning bala gikan sa M16 rifle. Sigun subuot sa salaysay ka mga nakahiling. Matapos ang pambabadil, lunad ning 2 motorsiklo ang mga sospek, asin marikas na duminulag pasiring sa barangay Lumbang. Daiman pigahali kan PNP, na miyembro sinikang Communist Terrorist Group o CTG. Red letter days, June 12, Independence Day. So I think ang purpose nila is show force para ipakita na andirito pa rin sila. But we all know na itong grupong to na rin. Dwindling na rin yung mga pwersa nila. No? So napaparamdam nila in the form of harassment, manggulo, para sumikat pa rin sila. No? But then again, kung titingnan nyo, they are just sowing terror. Dugang pa ni Police Major Mark Anthony Peruelo, maswerte na mayong nairido sa pambabadil, kan mga oras kayang ito, may mga akidaan na nakatambay sa gilid kang munisipyo. Kasi merong free wifi ang LGU, so may mga bata talaga na minsan, doon sila naglalaro. Kasi itong kasing LGU complex, is may mini park sa likod. Minsan sa likod sila, minsan naglilibot-libot din sa mga bata dito. So it's very unfortunate na may mga ganyang insidente. But during the incident, wala namang nadisgrasya. Sa ngunyan, padagos pa ang pinagigibong investigasyon sa kung ano ang motibo sa nasabing insidente. Mientras tanto, sa Banwa namang Kambulan, nakaengkwentro kang 22nd Infantry Battalion Philippine Army ang day mababa sa 10 persona na miyembro kang rebelding grupo. Nangyari ang ribayan ng putok sa Barangay Marinab, alas 7 ning aga kang Domingo, Hunyo 11, na nagdurar ning haros 15 minutos. Na-recover sa lugar ang 2 M16 rifle, mga magasin, asin iba pang gamit kan mga tuminakas na CTG. Maswerte man na daing nakulugan sa ladok ang gobyerno, mantang padagos pang pigaaram kung may nairido sa ladok ang CTG. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal